Haˉ loˬ, haꞈ ve viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, 7 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11 te leh 14 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Naˍtanˍ lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ e Baˍtaˍsheˍbaˆ geh k'ai leh chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍgiˆ ve yaˇ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ lehˬ, jawˇmawˇ g'a te tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ laˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ maˇ g'a shiˍ sheˍ. Nawˬ leh nawˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ nawˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te-oˬ. Chi beuꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ geh k'ai leh chi hk'e ca k'oˆ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi beuꞈ Aˍdawˇniˇyaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la chehˇ ve le tehꞈ, yawˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ. Nawˬ jawˇmawˇ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ loꞈ la leh ngaˬ kaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ oˇ hk'e g'a ga k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ hanˉ jaˇ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ k'oˆ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Baˍtaˍsheˍbaˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ tehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi awˬ ngaˇ pawˆ, Baˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ ceh yehˇ taˍ ve chaw 11 pawˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ pa lehˬ Eˇliˍaˍ hpehꞈ leh, Daˍviˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve maꞈ poˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, 2 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 23 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Baˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ puˍ chi Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve chaw Daˍviˆ ve dawˇ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ, Daˍviˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uˇliˇyaꞈ kaꞈ Daˍviˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Baˍtaˍsheˍbaˆ chi awˬ Daˍviˆ ve hawˉ yehˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve, Daˍviˆ hawˉ yehˬ ko caˇ lo te leh chiˇ nyi-a leh Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ ca mawˬ-e ve k'oˆ ve chaw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ meh aˉ k'aꞈ ceh chehˇ nyi-a leh chi hk'e yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ ca mawˬ-e ve le k'o, vuiˇ jaˇ ve k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te mawˬ tuˬ le. Hawˉ yehˬ htaꞈ dawꞈ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi shu maꞈ bawˆ ve htaˇ yawˇ maꞈ bawˆ bawˆ tehꞈ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ taˉ leh, yawˇ hui aˉ k'aꞈ lo tawˆ la htaˇ Baˍtaˍsheˍbaˆ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve pa taw nyi maˇ bvuhˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Baˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ ve chaw nyi maˇ bvuhˆ. Hk'aˬ maˇ nyi hk'aˬ maˇ nyi bvuhˆ, hk'aˬ hk'e te nyi-a kaꞈ nyi sha jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve law. Daˍviˆ chi awˬ Baˍtaˍsheˍbaˆ shaˍ nyi k'o shaˍ nyi sha ve, shaˍ nyi k'o shaˍ daꞈ ve, shaˍ nyi k'o shaˍ heuˆ gaˇ la ve, shaˍ nyi k'o shaˍ nyi ma hk'aw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ la ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le ca na nyi tcuh leh awˬ hk'aw leh, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma tehꞈ g'a shiˍ-a ve kaꞈ, Uˇliˇyaꞈ maˇ chehˇ-a ve pa taw haˉ caˇ kuiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw ve chiˆ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve hk'e le. Nyi ma kaꞈ pfuhˇ ve yoˬ law. Daˍviˆ chi leh awˬ miˇ ma maˇ jaˇ law. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve chaw chi oˉ nawˬ nehˆ kaꞈ k'awꞈ daꞈ k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ heuˆ maˇ jaˇ ve law le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e k'o awˬ hk'aw leh, paw leˬ paw leˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve law k'oˆ mawˬ le. Awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, paw leˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ-aw naˉ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ heuˆ-a ve maˇ ve teˇ hpaˍ teˇ k'o shu miˇ ma tiˉ heuˆ-a ve, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve awˬ miˇ shu miˇ ma hpehꞈ jaw ve tiˉ heuˆ ve hk'e le. Teˇ hkui Baˍtaˍsheˍbaˆ kaꞈ shu miˇ ma tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve pa taw, ca kuˬ zuhꞈ ve yoˬ. Ca kuˬ zuhꞈ ve pa taw, Baˍtaˍsheˍbaˆ chi kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ ha pa teˇ pawˆ ve awˬ liˇ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ kehˬ tuˬ te leh gu lawˬ ve hk'e ve awˬ yanˇ ca hpehꞈ ve pa taw, yaˇ ehˉ cawˬ-e la ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi pa taw leh, Daˍviˆ chi Baˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ ehˉ cawˬ la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, chi ve chi yawˇ ve yaˇ maˇ heˆ. Yawˇ Uˇliˇyaꞈ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh Uˇliˇyaꞈ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve, awˬ miˇ ma geh zuhꞈ e tcuh ve maˇ zuhꞈ, zuhꞈ taw bvuhˇ ve kaꞈ maˇ zuhꞈ. Awˬ leh meuˇ k'o, hk'e k'o maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh tcuh k'oˆ leh, yaˍbaˆ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ peuˬ maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ suh ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Daˍviˆ chaw teˇ pawˆ tiˉ Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ ca kuˬ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma te tcuh ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ tiˉ ca kuˬ leh, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ ha k'aˉ piˇ ve hk'e te yawˇ g'euˆ sheuˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo haꞈ haˉ jaˇ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve haꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yawˇ g'oˇ peˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ cawˬ la ve htaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ ca hto piˇ tcuh ve k'o, a shu k'oˆ haˉ tuˬ le. Chi ngaˬ yaˇ maˇ heˆ, nawˬ awˬ hpawˇ cawˬ ve mehˆ laˇ. Ha tiˇ pehꞈ haˉ yuˬ baˬ. Chi hk'e ngaˬ ngaˬ ca k'oˆ laˇ ve mawꞈ k'aw haˉ htaꞈ tsuhˆ mehˆ k'o haˉ tiˇ pehꞈ, chi ma haˉ ca tiˇ pehꞈ tehꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ te la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ miˇ ma cawˬ ve pa taw, k'o, awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve, shu ve awˬ miˇ ma yawˇ chi hk'e te leh yaˇ hu la ve k'oˆ ve chaw Daˍviˆ chi yawˇ yaꞈ taw g'uˇ ve pa taw kaꞈ tiˇ g'aꞈ tiˇ pehˍ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍtaˍsheˍbaˆ chi a htoꞈ ma te le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ yawˇ g'a hkanˍ ve, ha lehˬ ha k'a te ve mehˆ yawˇ aꞈ nyiˉ te baˆ te laˇ ve, yawˇ te tcuh ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ ve kanˇ paˆ awˬ pon maˇ g'a pa taw yawˇ g'a hkanˍ ve, chi pa taw yawˇ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ cawˬ la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, maˇ kawˆ maˇ hkiˉ, yawˇ hk'aw ca te shawˆ e tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi, yawˇ hk'aw k'awꞈ peˍ ca nyiˉ suh tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi, yawˇ hk'aw yawˇ haˉ hpawˇ ca pawˆ ce pehˍ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Teˇ pawˆ teˇ Daˍviˆ ca k'oˆ piˇ tcuh ve, Nawˬ yaˇ cawˬ mehˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi hk'e ca k'oˆ haˆ ve k'o, chaw haꞈ haˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ jehˇ ve maˇ heˆ, haꞈ haˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ve awˬ hpawˇ suh ve kaꞈ maˇ maw sheˍ le. Yawˇ ve awˬ hpawˇ suh ve kaꞈ maˇ maw sheˍ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh ve. Awˬ hpawˇ suh k'oˆ laˇ k'o, maˇ hawˍ ve chaw a shu cawˬ tuˬ le. Htoˇ ve ngaˬ hpawˇ suh ve ha lehˬ jaˇ, ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ g'a heuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ Baˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ tuˬ yaˇ laˇ. Maˇ k'oˆ le, yawˇ haꞈ leh yawˇ heuˆ a ve yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ yawˇ nyi ma haˍ leh kuˬ hawˍ paˆ hawˍ ve kaꞈ maˇ poˬ sheˍ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ yawˇ aꞈ ca k'awꞈ kuˬ la leh yawˇ ve awˬ miˇ ma k'awꞈ te tcuh laˇ ve, awˬ hpawˇ aꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo seˆ daꞈ yaꞈ naˉ, nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ ma ma caˇ keu a tuˬ ve le Daˍviˆ htaꞈ le. Teˇ hk'awꞈ maˇ g'a ve pa taw yeuˉ a ve hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ le. K'o k'o, chi hk'e ve g'a hkanˍ ve aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ huˉ yiˍ g'a ve, chi hk'e le ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'o, shehˆ ma teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ mawˇ laˬ-oˬ. Hk'e pa taw Daˍviˆ mawˇ la k'o, yaˇ uiˍ ceh jawˇmawˇ g'a te ve law. Yaˇ uiˍ chi Aˍdawˇniˇyaˇ hpehꞈ ve chi pa taw, Aˍdawˇniˇyaˇ lehˬ yawˇ awˬ pa mawˇ leh suh la paˇ neˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ lehˉ hk'aˇ gu leh jawˇmawˇ te tuˬ k'awꞈ gu chehˇ ve chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Naˍtanˍ kaꞈ g'a shiˍ ve chi pa taw Baˍtaˍsheˍbaˆ geh laˬ ve, Aˍdawˇniˇyaˇ jawˇmawˇ te a k'oˆ chehˇ ve nawˬ, Aˍdawˇniˇyaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ k'o nawˬ kaꞈ nawˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Tiˇ pehˍ tuˬ ve vaˬ lehˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ hk'a veh la tuˬ ve hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve vaˬ nawˬ jawˇmawˇ geh k'ai leh haˉ ca k'oˆ piˇ. Nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh laˇ k'oˆ ve mehˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e te chi hkui Aˍdawˇniˇyaˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve le tehꞈ ca k'oˆ piˇ. Daˍviˆ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ kuˬ leh yawˇ ve jawˇmawˇ te tcuh piˇ tuˬ awˬ pon Naˍtanˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ laˬ leh g'a ga k'oˆ piˇ a ve teˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ chi ve piˇ laˬ htaꞈ chi leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo sheh k'ai piˇ ve, tuˉ tanˇ kuiˬ lo yuˬ k'ai piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Aˍdawˇniˇyaˇ htaꞈ kawˆ kawˆ jaˇ ve le. Hk'e Aˍdawˇniˇyaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o k'oˆ gaˇ ve a, yawˇ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Awˬ taˍ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, yaˇ paˍ uiˍ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ haˆ ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve haꞈ haˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ lehˬ, yawˇ yaˇ hu la ve awˬ kaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ haˆ ve, k'o k'o yawˇ g'a hkanˍ jaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve nyi ma heh jaˇ ve, nyi ma yeˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon kaꞈ jawˇmawˇ geh k'ai leh jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ ca k'awꞈ lawˬ ca k'awꞈ k'oˆ haˆ ve, yaꞈ nyi co-e lehˬ maˇ hpehꞈ vaˬ chi hk'e k'oˆ ve chaw a lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ jawˇmawˇ chi g'aꞈ k'oˍ ve mehˆ k'o tiˇ k'o tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve awˬ hk'eun k'o shawˍ kaꞈ shawˍ baˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ kaꞈ chi hk'e maˇ te le. Baˍtaˍsheˍbaˆ lawˬ ve hk'e le, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ te tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ e Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ awˬ miˇ ma 700 g'aˇ, awˬ miˇ ma e 300 g'aˇ hk'a peuˬ 100 g'aˇ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve jawˇmawˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ pa taw, cheuˬ ve daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai ve yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Tawˇ naˉ liꞈ 31 awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ peuˬ pa taw maˇ k'awꞈ k'oˆ naˉ. Oˇ ceuˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, Baˍtaˍsheˍbaˆ aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca paˇ la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e le ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ lehˬ ponˬ laˬ ve teˇ nyi nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve naˉ, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve taˍ maˍ hpawˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha ga piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw k'o meh maˍ laˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve chaw awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ yehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, Mawˇbaˆ chaw hpehꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ yehˇ ve awˬ lawn Ruˇhtaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'o chi teˇ kuiˬ k'o Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ chi ve htaꞈ kaꞈ le, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ le g'aˇ caˇ g'aˇ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve htaꞈ pa taw, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'aw ve chaw caˇ laˇ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma ceh tiˉ k'oˆ ve le, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'oˆ law Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ k'o Uˇriˇyaꞈ geh lo Baˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍtaˍsheˍbaˆ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hk'aˇ jaˇ ve k'oˆ lo naˉ neˬ le. Hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh mehˬ ve awˬ hkui cawˬ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve lehˬ, Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, hk'aˇ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo hk'aˇ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, chiˇ nyi kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, hk'aˇ jaˇ ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo mehˬ ve pehˇ nawˉ diˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo k'awꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hkanˍ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon maˇ mehˬ ve awˬ hkui maˇ cawˬ ve hk'aˇ jaˇ ve hk'e le ve ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Baˍtaˍsheˍbaˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh te taˉ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ leh a shaꞈ teꞈ maˇ sha maˇ hpehꞈ sha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, mehˬ ve awˬ hkui cawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo piˇ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ca hto piˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˬ jaˇ ve Christmas hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ca te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Haꞈ haˉ jaˇ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ geh henˇ yuˬ leh, g'a hpuˇ ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˬ jaˇ ve awˬ hkui cawˬ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca paˇ laˬ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ mehˬ jaˇ ve awˬ hkui cawˬ la ve awˬ ceuˬ te piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve te yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, shu ngaˬ hui hk'oˆ nyiˉ la baˆ la fawˉ la mehˬ la pa taw g'a hkanˍ ve, hkanˍ maˇ g'aˇ ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ mehˬ jaˇ ve awˬ hkui cawˬ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh te taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve tehꞈ mvuhˇ mehˆ mvuhˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e te tuˬ te keunˍ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve leh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chi chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ teˇ nyi le le yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ biˉ hk'aˬ lawꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon na laˇ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw taˍ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ deˇ ngaˬ hui biˇ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ bon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca g'a henˇ tcuh kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, daꞈ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon te laˇ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a piˇ g'aˇ tuˬ ga laˇ ve hk'e, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ htawˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui nawˬ yaꞈ k'a hui ve, Yeˍsuˆ chaw yaˇ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ daꞈ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, chaw yaˇ chi ma hk'a peu-eˬ-oˬ, ha lehˬ ha k'a tuˬ laˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Nawˬ hui nawˬ yaꞈ k'a hui ve, Yeˍsuˆ chaw yaˇ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ daꞈ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, chaw yaˇ chi ma hk'a peu-eˬ-oˬ, ha lehˬ ha k'a tuˬ laˇ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ lehˬ, ha lehˬ lehˬ, miˬguiˬ Jawˇmawˇ ha yuˬ chiˇ mvuh lo, chiˇ mvuh lo, yawˇ htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh chaw hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw peuˬ, gawˬ leh hpehˇ la tuˬ ve awˬ Jawˇmawˇ. Mvuhˇ naw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Mawˇ yaˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ ha geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Mawˇ yaˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ ha geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ lehˬ, ha lehˬ lehˬ, miˬguiˬ Jawˇmawˇ ha yuˬ chiˇ mvuh lo, chiˇ mvuh lo, yawˇ htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh chaw hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw peuˬ.